Karlitang Longsing Rongpi kachikimo amen pen kechengsi angdeng prize money football championship angdung kitipon. Niphai isi arni Langpher constituency keparlo chek artu pathu aklam along Klirdap Club ahin pen chepatirpiponsi Karlitang Longsing Rongpi amen pen prize money football championship angdung kitipon. Bangso along aluhi sarpo aman pen kachetongdun lake MAC Madhuram Lekthe, Bakalia Municipal Board Chairman Hemsing Teron, VDC Chairman Noren Killing, Langpher Riso Nimso Aterang amaiphu Sonju Tokbi pen chenglok manpeng kedo kethe kiding atum chetongdun. Bangso football angdung kiti kepathupon lake Black Diamond FC lapen Disobai FC angbongsi pathuponlo. Bonta team ni atum ta kepathu kethekser ajok kepathubom ahut ke goal chethap un-edetsi tie breaker chitur nangkoklo. Lapen tie breakers pen Disobai FC atumsi chepahaipondetlo. Volongkom Aji pen nangkelo birta Joykim Taro, News Desk Report, Pei News. Ke nangtum kado kita, nang lo, ne along ke alam lo. Dak, chek artu mate bahuni along ko. Bangso Klirdap Club atum ahin pen chepatirpiponsi mini football mane prize tournament championship angdung kiti lapuson tekonglo. Ladak kenang anarli kiding, mate aningkan, kenang aningkan apilo, labangso pathu aklam along, lapuson mesen kepathu kiti konthek, Klirdap Club atum apuro ke kangji. Lasi kevangji arni sitame ladak khela an sese pathu narapat kiti aphan neli bor-iponpo. Athe labangso pathu aklam along nelitum penang an parisomar mate penang an arisomar dobom ahut labangso pathu aklam along tame nelitum penang pathu longlo, lapen ke dak mesen mesen kepathu players ta dak pen man, bang manlo, lapen ke sakri long bang ta longlo. Prai ningkan kep ningkan kep long bang dolo. Labangso pathu aklam along nelitum lapuson mesen kepathu pen longle. Tapi ne bang ke ning arong pigatlo. Neli lapuson kepathu, so pen nona. Neli chetheklo, bang ning arong pilo, lapuson Klirdap Club. Lapen alanglitum along kacherap kachedo dun atum. Atum kami pada neli pen suri suri lapuson kami pitang. Latum kachepon penang an do. Ladak ke kimi osomar atum aphan asre. Papa mesen si aphan jala atum kabor-ipon kadokave, kadokave alanglitum aphan suri suri kangji. Lapen ke ladak kepathu pini itum theklonglo, Disobai FC lapen ke dak Black Diamond FC. Ahin pen si pathupon theklonglo, lapen kuku kepathu pen theklonglo, itum pathu ta mepikpik. Atum tie breaker pen atum isi, kehai atum abang ta kehai bor-ilo, kerem atum ta kerem dun bor-ilo, kono. Lasi pathu along abang kerem kehai atum along kosi, ini labang ta hailo, ini abang hailo. Lasi lam lo, athe non itum Prime Minister ahin pen sitame kepathu pen chuningji aphan, ilitum dak Assam Sorkar ahin pen, Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ahin sitame penang an kabor-iponlo, laso pen ladak ilitum kachinghon CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli penang an kepathu nat kepathu penang kabor-ipon kabor-ilo, lasi non ki asile? Khelo India. Khelo India. Oh, laso aphuthak ta penang an pathu osomar atum non online register kuri-ponlo. Lasi kadokave kepathu aning kehang osomar atum abang ladak lo portal do, laso portal along online pen alangtum methang registration chekuri kedampo. Ladak pathuji, ladak MAC constituency wise pathu pathu ponji, ladak kethek atum abang ke, dak pathu ke, kehai atum abang ke, ako hadak district level along pathu dam longpo, district level atum kemam lake hai, labang ke state level atum abang pathu longpo. Alangtum aphan sorkar ahin pen penang an akerap ta pathu ponji, athe lake Assam government pensi labangso khel hamaron pine pine labangso abang ke kepathu pon do, lasi ilitum, la non ove kimi kepathu aning kehang osomar atum aphan penang an avarsai longpo. Siam si, ilitum cherap itum tumbo lona lapuson, kimi asai ke te kono lo abang ke ilitum aphan cherap itum. Kapuja ke jut pen tang pangkeng. Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli ilitum aphan aphuthak-i, MAC tin aphan ta, lapen pensi pathu pon nangji ma, lapen ke alangli non ta alangli si KASA along, Karbi Anglong Sports